Suko atau tidak, terimo atau tidak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik itu di Tarata, di dusun, di koto, di kampung kanagarian masing-masing, salingka ranah Minang dari rantau jauh pasisi itu, ilah indak memenuhi standarisasi dolai, lah indak proporsional dolai, ndak ada dolai nilai kompetensi, ya. Baik itu level pelajar maupun level terdidik maupun level unggul. Nandu sana pakai istilah nandi tuan, nandi tinggian, nandi gadangan. Lah ndak ado dolai tampe batanyo. Batanyo kanan tahu. Lah ndak ado dolai tampe baraja kanan pandai ndak ado dolai. Di dalam hal ampe pakaru. Nan pertama sejarah. Nan kedua maknawi. Nan keempat hukum, nan kelima manajemen tata kelola. Mau ndak mau, terima ndak terima, dusana harus mendukung ambo. Karena ambo adalah penekun sampai perkara tersebut. Jadi dusana yang menerima video go baik ateh namo kaum, ateh namo pemimpin kaum, level kan, level elkam, baik kan kanagarian maupun kan kota atau kan kabupaten maupun elkam kecamatan sampai elkam provinsi, tolong pertimbangkan elok-elok. Terima kasih. Tolong didukung channel YouTube Andi Khalifah ABSSPK dan channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi, akun Facebook Penghulu Merapak Alam. Di sinanlah bakumpul ambo kumpulkan data informasi atau materi bahasan. Terima kasih.